Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-yettabaɛen, ad wen-d-iniɣ ya syaman-nwen, mreḥba yes-wen. Am akka tettwalim, ass-agi wwiɣ-awen-d la recette n ḥelwa n llembuṭ. Wwiɣ-awen-tt-id s les détails-ines, s les secrets-ines, s les étapes-ines. Ncallah ya Rebbi tkemmlem la recette arma d taggara, u ad twalim amek ad tt-id-swejdeɣ. Di la recette-agi neḥwaǧ lkila n tmellayin, neḥwaǧ lkila n sskeṛ, lkila n zzit, nnefṣ lkas la maïzena, une pincée de sel, zeste n citron neɣ la vanille, akked la farine. Ad ṭṭfeɣ dagi, atan amek ad tettwalim, keyleɣ-d timellayin-nni, axaṭer ilaq lkil-nni ad txedmeḍ i tmellayin, ad txedmeḍ akk après. Donc dagi xedmeɣ afenǧal-agi exprès i wakken ad twalim lkil i d-wwiɣ swaswa. Ad xedmeɣ qbel lkil-nni n tmellayin. Après ad smireɣ ɣer daxel la récipient, u s-rreɣ ciṭuḥ lmelḥ, umbeɛd ad s-rnuɣ lkas n sskeṛ, lkila n sskeṛ. Dagi di lkila-agi n tmellayin, ffɣent-iyi-d xemsa tmellayin. Après ad smireɣ ɣer daxel la récipient, u ad s-rnuɣ lkila n sskeṛ. Dagi nniɣ-awen-d rriɣ lkila n tmellayin, rniɣ lkila n sskeṛ, une pincée de sel. Ad mélangiɣ kullec très bien, ḥala ma walaɣ sskeṛ-nni yefsi, neɣ le mélange-nni yebdi la couleur. Après, syinna, ad s-kmaṣiɣ, ad s-ttarraɣ zzit ciṭuḥ ciṭuḥ, alamma ad s-ttarraɣ zzit-nni ɣef tikkelt, ilaq ad s-ttarraɣ ciṭuḥ ciṭuḥ, i wakken ad tt-maîtriser. Mi fat rriɣ-tt ɣef tikkelt, ad iyi-tefsi akk, ad yefsi le mélange-nni, u ad yuɣal ad d-teffeɣ akk zzit-nni sufella. Nekkini bɣiɣ-tt ad tuɣal ccɣel n la mayonnaise. Donc ad ttarraɣ kan ciṭuḥ ciṭuḥ n zzit. Atan amek i ilaq le mélange-nni n tmellayin akked sskeṛ ad yuɣal, ilaq ad ibeddel la couleur neɣ ad idoubler le volume. Ilaq ad tṣewṣim ccɣel la génoise, ccɣel kan ad ibeddel la couleur, u ad ibdu kan ad yettdoubler le volume, dinna ad tḥebsem. Nniɣ-awen-d ad tettarram ciṭuḥ ciṭuḥ n zzit, alamma tekfa zzit-nni. Mi kfiɣ zzit-nni, ad d-heggiɣ nnefṣ n lkas n la maïzena. Ma akka tettwalim nnefṣ. Après, ad t-smireɣ. Acu xeddmeɣ, la bêtise xedmeɣ, ilaq ad txeyḍem qbel s tɣenǧayt neɣ s lebra-nni ubatteur. Nekkini smireɣ-tt kan, yenṭew kullec, ma akka tettwalim. Akka, ki d takuzint, toujours ad yili les dégâts, donc maɛlic. Bɣiɣ, zemreɣ ad supprimiɣ l'étape-agi, xaṭer le montage i xedmeɣ. Donc, wagi fkiɣ-t-id kan i tullas ay ḥefḍen, ad kent-iniɣ rwimt qbel la maïzena-nni s tɣenǧayt, i d wamek ad tkemmlemt s batteur. Donc, ad kemmleɣ, ad mélangiɣ la maïzena-nni, après ad kemmleɣ les ingrédients-nni nniḍen yeqqimen. Mi kfiɣ akk la maïzena-nni, ad ddmeɣ nekkini ḥemmleɣ le citron, xedmeɣ-as le zeste n citron. Tzemrem ad s-txedmem le zeste n l'orange, neɣ tzemrem ad s-txedmem la vanille. Kul yiwen le goût i yettḥemmel, nekkini ttḥemmileɣ aṭas le citron, donc teẓram irkelli, ma xedmeɣ akkagi les gâteaux akkagi, ma deg wagi terreḍ le zeste neɣ ḥaǧa, ttarraɣ le citron. Donc kunwi, le goût ur wen-d-qqareɣ ara. Tzemrem ad terrem ččina, tzemrem ad terrem la vanille normal, ayen i wen-yehwan. Umbeɛd ad neddem daɣen, mi nmélange yakk le zeste-nni, ad neddem deux sachets la levure chimique. Ur s-teqqarem ara aṭas la levure, i s-rriɣ ad tagadem ad truḥ la forme. Ur tettruḥu ara la forme. D'ailleurs, ha-t-an twayam les gâteaux amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d acek-itt. Donc dagi ad rreɣ deux sachets la levure chimique, après ad jemɛeɣ akk le mélange-nni s la farine. Mi s-rriɣ la levure-nni, ad kmaṣiɣ ad s-ttarraɣ ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ la farine, amek i wen-d-nniɣ, ilaq ara ad tettarram ɣef tikkelt la farine. Ilaq ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, kul ass qqareɣ-t-id, kul ass ttɛawadeɣ-t-id, xaṭer balak llant tijdidin i d-iḥeqqen tura, c'est pour ça i d-ttɛawadeɣ. Ilaq ad tettarram kan ciṭ ciṭṭaḥ la farine, i wakken ur kent-tettkellix ara la pâte-nni. Axaṭer ma tesmarem ɣef tikkelt la farine, jamais tzemreḍ ad tt-id-rectifiyeḍ amek tella la recette, amek i tella naqay. Ur tezmireḍ ara, même si terniḍ-as ciṭ n zzit, même si terniḍ-as ayefki, ur tt-id-trekipiriḍ ara. Le goût ad imxalaf. Donc iḥut kan siyaqi, siyaqi, ttarrat ciṭ ciṭṭaḥ la farine, ncallah ya Rebbi, wigad ad d-isyin akk la recette-agi, ad tt-terraysim. Ad twayam l'étape-agi anda akka rriɣ la farine, ɛṭiyaɣ, i wakken ur gzimeɣ ara deg-s exprès, i wakken, axaṭer la pâte-agi wen-d-iniɣ, bac ad tt-terraysim, ilaq ad s-telḥum siyaqi, ilaq ara kent-tkellex, parce que ilaq ad tawḍem ar la texture ilaqen, ccɣel ilaq ara ad tdipasiḍ, neɣ ilaq ara tzadeḍ la farine, ilaq ara tesneqseḍ. C'est pour ça wen-d-iḥiɣ siyaqi. Kemmlet la vidéo arma d taggara, ur tlupit ara yakk acemma seg-s, i wakken ad wen-teffeɣ, wigad ad d-isyin la recette, ad wen-teffeɣ acek-itt. Mi twayam tebda ad tennejmaɛ, kkset taɣenǧayt neɣ ḥaǧa-nni swayes ad txelḍem, kemmlet s ufus, parce que d afus ad wen-d-yinin amek tewweḍ la pâte-nni, xaṭer s ufus ad tfaqem amek i ilaq ad taweḍ. Kemmlet kan ttarrat-as la farine siyaqi, siyaqi, u kemmlet la vidéo, ad twayam la texture la pâte-nneɣ amek i ilaq ad tili. Atan tura mi jemɛeɣ akk la pâte-nni s la farine, atan amek i ilaq ad tili. Ilaq, twayam afus-nni, xaṭer afus-nni swayes ur terwim ara, ad s-tḥulfum teṭṭef iman-is. Mais beṣṣeḥ afus-nni swayes terwim la pâte, ad s-tḥulfum belli ka tettmenṭaḍ. Ilaq ad s-tḥulfum i la pâte-nni d tayeqqaqt mliḥ, wa tettmenṭaḍ ciṭaḥ kan deg ufus-nni swayes terwim la pâte. Tura dagi ad kmaṣiɣ ad ttfurmiɣ les formes-nni ad xedmeɣ di ḥelwat n lembuṭ-agi. Donc, ad ddmem la douille-nni yesɛan tisennanin yemqaraben, tura ad wen-tt-id-ssendiɣ amek tga. Umbeɛd ma tt-id-ddmem, ma tt-id-tekksem akkenni si lembuḍ, ccɣel ma d-yeffeɣ akkenni lbuda-nni si lembuḍ, ur teǧǧaǧam ara kan akkenni, ad tbernem ciṭuḥ, i wakken ad tesxerbem les traits-nni, ur ttruḥun ara droit. Ilaq ad ruḥen, ad ɛewjen irkelli. Ccɣel wa ad ibren ar wayeḍ, i wakken ad wen-d-teffeɣ ters, yerna acuffu-nni-ines ur yettruḥu ara kan deg yigenni, ad d-teffeɣ ack-itt. Attan tura la douille i sxedmeɣ nekkini. D tagi i ilaq ad tesxedmem dagi, neɣ kul yiwen, ma tesɛam lembuḍat-nni n zik puzzay, dɣa d wigad-nni ay axir, neɣ wigad yesɛan tamacint-nni, wigad yeẓẓaden aksum, tina n zik-nni, tina s ufus, tina daɣen i telha i ḥelwat n lembuḍ. Ad kemmleɣ ad d-formiɣ irkelli, ad formiɣ lḥelwa-agi, wa twayim amek i d-teffeɣ di taggara. Dagi ma ad taddamem la pâte, ilaq ad tissinem cwiya afus-nwen daxel n zzit, i wakken ad ken-tɛawen ma s-tessitim akkagi daxel n lembuḍ. Axaṭer nettat tettmenṭaḍ, donc ma yis ifassen-nwen kan, ad ttmenṭaḍen ifassen-nwen. Ad wen-d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa, ma tekfum dayen terram le plat ar lfur, theggam wayeḍnin, neɣ llan wigad ur nettheggi ara, ttrajun le plat-nni n lfur ad d-iffeɣ. Donc la pâte-nni ɣummet-tt s usaci neɣ rret-tt ar daxel usaci, i wakken ur wen-tettɣar ara, axaṭer ma ifat teǧǧam-tt akkagi, ad tt-iwet ubeḥri, umbeɛd ad wen-teqqar, ma ad tt-txedmem daxel n lembuḍ, ad wen-tettceqqiq. Daɣen ad wen-d-rnuɣ un détail nniḍen, ma twayam-tt ad wen-tettceqqiq, xas tɣummem-tt, xas ukelli, tesyeɛbem kan ciṭuḥ deg ufus-nwen, ccɣel ad tɛawdem ad tt-id-tjemɛem kan akka ciṭuḥ kan, iwakken ad s-truḥ taɣert-nni irkelli, wa tuɣal d tayeqqaqt ma ad tt-id-txedmem daxel n lembuḍ. Dagi nekk ad kemmleɣ les boudins-agi, ad acareɣ le plat, wa tt-awiɣ ɣer lfur, cɛiɣ-as 180. Mi d-tewwa s wadda, ad s-d-cɛiɣ sufella, ad doré, kul yiwen ad tt-id-doré amek yebɣa, kul yiwen à la couleur yebɣa. Ma tebɣam ad tedoré mliḥ, ma s-d-tcɛim sufella, ǧǧet-tt ad teɛṭi cwiya, ma tedoré très bien. Win i tt-ibɣan kan d tayemmast, kul yiwen amek yebɣa dagi ad ixdem. Ad d-uɣaleɣ ama d la forme, la forme kul yiwen ad iṭṭef lembuḍ, ad ixdem les formes i s-yehwan. Nekkini dagi xtareɣ les cercles akked les boudins-agi. Ncallah ya Rebbi la recette-agi teɛǧeb-iken. Ncallah ad tt-id-tessiyem irkelli, wa i yi-d-terrem s lexbar. Ḥelwat n lembuḍ-nneɣ i wass-agi attan tewjed, d'ailleurs ad tt-id-sqerbeɣ i wakken ad twayem la couleur-ines, ma sha Allah, la forme-ines kif kif ur tbeddel ara irkelli, twayem rriɣ-as deux sachets la levure chimique, i yernu ur tbeddel ara. Les traits-nni neɣ amek ara wen-d-iniɣ, la forme-nni, les traits-nni ur teddiformi ara, ad wen-d-iniɣ jerrbet-tt-id, ur ttkukrut ara. Dagi tura wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ṣaḥḥit i wigad i d-itban segmi yebda la vidéo arma d taggara, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Ncallah ad d-tessiyem akk la recette-agi. Wigad i tt-ittqelliben, atan ddiɣ-awen di lebɣi. Ncallah ya Rebbi ad tt-id-tessiyem, wa yi-d-terrem s lexbar. Amek i wen-qqareɣ kul ass, ur tettut ara s les encouragements-nwen, ur tettut ara s les partages-nwen, ur tettut ara s les commentaires-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit, di laman, ncallah.